БоррагӀа бухкуш хьонка бу соьгахь, цӀена баьккхина бу, латташ дац, нийса лелош бу, нийса узуш бу. 60 рубленах дӀалуш бу, 10 килал сов узуш хилча. ТӀера кхин а пхи сом дӀадоккху 55-нахь. 30 килал сов оьцуш белахь, шу луъучуьнга дӀа а бахьар бу хӀокху Нохчийчохь. Со волу меттиг хӀокху вай Ростов-Баку трасса тӀехь, вороташ долчу, Грозный вороташ долчу сийна газель тӀехь хир ву шуна со. Шайн аьтту болчара дӀай-схьа яхьийтийша по группам, гӀуллакх доцуш кхоьхьуьйтий аша дӀай-схьа, жима гӀуллакх дай суна.